Ssalamu ɛlikum, axir fell-awen. Srid dagi i taddart Teqsebt deg Iflisen n Lebḥer, la dayra n Tigzirt. Ass-agi nejmeɛ-d ifellaḥen, akka i d-tettwalim zdat-wen. Taqsebt d tudrin i d-yezzin, usan-aɣ-id diɣen di Bujimaɛ, ad sen-nini mreḥba yes-wen. Ad nettkemmil di la séance-agi, la formation ɣef la taille, afras uzemmur. Tura aql-aɣ nessaweḍ-d ar yiwet tzemmurt i d-nqeɛɛed, nefka-yas udem tzemmurt ɣef wayef ilaq ad ilint tzemrin-nneɣ, akka i d-neqqar ur tettdipasi ara 3 lmitrat, imi nekkes-as yeɛni iqermen-nni i iruḥen di tlemmast. Tura mi ara d-neṭṭef kul la branche s yiman-is, ad d-nessefhem i yifellaḥen-nneɣ amek i ilaq ad nefres tazemmurt-agi. Ilmend n wannect-agi, ad d-iniɣ défaut i nxeddem qbel. Ɛeddaɣ ɣef ifellaḥen anda nniḍen, ad iruḥ ad ikupi akk imɣan-agi ijdiden, ad ten-ikkes akk wigi, ad yeǧǧ acebbub-inna n dihin. Wagi ad d-nini ɣur-wet ay ifellaḥen, sfehmeɣ-d belli ad nekkes ayen d-imɣin s wadda, ayen d-imɣin d lmeclux deg idisan, ad neǧǧ isɣaren-agi i ibedden ɣef sawen, d wigi ara yuɣalen d asɣar ara yerwen. Nenna-d belli ansa akkagi i d-dimari lqis n 60 ar 70 isantimen, tɛerra tzemmurt ad teqqim d asɣar, umbeɛd ad bdun ad ttdimarin wigi, ma ihwa-yaɣ ad nettaǧǧa 20 isantimen neɣ ɛla ḥsab n wayen yellan. Am dagi ruḥen-d sin, wagi iruḥ deg idis ad kkseɣ wagi, ad ǧǧeɣ wagi ibedden qbala. Dagi sin, wakken ad xtireɣ gar sin-agi, wagi iban kan d wagi i icebḥen, ad kkseɣ wagi. Hata. Dagi, deg yiwen umkan, llan rebɛa yemɣan, wagi le décalage n l'âge, ad favoriziɣ, ad ǧǧeɣ wigi meqqren imi wwin-d iman-nsen. Yiwen d sin tlata, dagi yella l'encombrement, ad kkseɣ alemmas-agi. Alemmas-agi ad t-kkseɣ i wakken ad ǧǧeɣ lisaɛ i widak, ha-t-an tura amek tqeɛɛed iman-is. Ad kemmleɣ ad d-aẓeɣ akka ar deffir, dagi 20 centimètres ad ǧǧeɣ wagi, dagi waktrayen, ad kkseɣ asɣar-agi aqdim, wigi aseggas-agi ad sen-neǧǧ i ufellaḥ, ncallah ad s-d-fken lɣella. Tura ma ad d-awḍeɣ ɣer lkarfur-agi. Lkarfur-agi, ad d-nini belli asɣar i yellan s wadda, d asɣar aqdim, wagi asmi illa i teḍra la cure, ça veut dire wagi tṣubb-it-id lɣella, idimari-d wagi. Lukan d lebɣi deg iseggasen-nni imezwura ad t-igzem ufellaḥ da, ihi nekkni tura ad t-negzem dagi, axaṭer mulac tazemmurt-nneɣ tebda aɣ-treggel. Lmitra, snat, tlata, rebɛa, ad teddu ar lmitra tis xemsa ar ǧiha-yin akkin. Awi-d kan, ɛiwen-iyi-d syin, ṭṭef-it-id. Ataya ihi lkarfur-agi. Ad kkseɣ asɣar aqdim, ad ǧǧeɣ asɣar ajdid, ad t-gezmeɣ syagi. La position dagi ad tsemmeḥ, ḥader iman-ik. Wagi naqli-t ɣef sawen. Wagi ser, akka nɛawen-it cwiya. Ṣubb-it-id ciṭuḥ. Winna d anerfed, ad trefdem ar lqawa. Acma. Wali tura, awi-d kan asɣar-nni. Efk-iyi-t-id ar da. Wali asɣar-agi d-nekkes, d asɣar yeččuren, d aquran, aha. Wagi akk iṭurru tazemmurt, ad ttemitucin wway gar-asen. Yeẓḍa, u d asɣar yesɛan mliḥ les blessures. Wagi dayen, tazemmurt-nneɣ, nerra-tt-id teqreb ar lǧedra, Allah. Tura dagi, akka, ad d-xtireɣ diɣen gar wigi, wigi ḍeɛfen mliḥ. Wigi ḍeɛfen mliḥ, ad ten-kkseɣ. Wagi yeččur d aṭṭan, axaṭer dagi ciṭuḥ la distance, ruḥent tlata, wagi yuḍen u yernu iruḥ deg-s, wagi ad t-kkseɣ. tuɣal turar dagi, ad twaliḍ amek tuɣal tzemmurt. Ṭṭef-itt-id akka mbeɛid ciṭuḥ. Walit tura tazemmurt-a, amek truḥ, terfed. Wagi yuɣal yezmer ad yerfed aqenṭar, u yernu treggel ara tazemmurt, isem-is tazemmurt tezmer. Tezmer i yiman-is, ur teḥwaǧ ara tasertit. Akka i d-nesken wagi, ad nkemmel akked ifellaḥen la tournée n tzemmurt-agi, wakken ad s-nefk udem lɛali. Ar timlilit nniḍen, ncallah, fi laman.